Nah, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kekeliruan tentang syafaat. Ada kekeliruan tentang syafaat. Ya. Okey. Ustaz tadi tak habis daripada Nabi Ibrahim kepada Nabi Musa. Nabi Musa juga tidak dapat karena beliau pernah minta pada Allah melihat wajah Allah. Lalu kata Nabi berpindah kepada Nabi Isa. Sampai kepada Nabi Isa juga tak boleh tanpa Nabi sebut apa sebabnya. Jadi tak bolehlah Ustaz sebut, Nabi saja tak sebut. Sorry, memang macam itu bunyinya. Hadis tu begitu. Nabi tidak serlahkan apa problem Nabi Isa. Nabi tak sebut. Jadi sangat tak wajar kalau Ustaz sebut. Kita kena dalam beberapa hal itu kita kena patuhi itu. Apa rahasia wallahu a'lam. Kekeliruan tentang syafaat. Masih banyak terdapat kekeliruan di kalangan umat Islam tentang pengertian syafaat. Mereka selalu membuat perbandingan antara syafaat di akhirat dengan syafaat di dunia. Kalau syafaat di dunia sangat menolong untuk memperlancar urusan seseorang, seperti bantuan seseorang kenalan yang dekat atau hampir dengan penguasa, sangat berperanan untuk membolehkannya mendapat keistimewaan atau terhindar dari segala kesulitan yang akan menimpa dari penguasa tersebut. Maka demikian jugalah jika dia menggunakan orang suci atau orang saleh tertentu sebagai perantaraan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Niscaya orang suci tersebut sudah pasti boleh menolongnya untuk mendapat tempat yang istimewa atau terhindar dari segala kesulitan di sisi Allah kelak di akhirat. Dapat faham maksudnya? Ringkasnya, ya, tawassul ada dua macam nanti. Ada tawassul dunia, ada tawassul akhirat. Tawassul dunia seperti umpamanya kita pesalah jalan raya. Sepatutnya kita kena compound, kita akan dipenjara dan sebagainya. Tapi karena kita kenal orang-orang tertentu yang dekat dengan orang-orang tertentu yang menentukan hukuman, kita jadi lepas. Ada kabel. Yes. Ibu-ibu, Ustaz ulang sekali lagi, di dunia wujud tak syafaat macam itu? Hukumnya boleh atau haram? Atau lebih tepat, wujud tak syafaat macam itu? Tapi syafaat di dunia ada dua macam. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Itu bagus juga. Ibu-ibu tadi ada kata boleh, ada tak boleh. Memang ada boleh, ada tak boleh. Jemaah ustaz umpamanya di Perlis. Ustaz, kawasan kita nak bangun surau, kita kekurangan uang. Ustaz selalu ke Kuala Lumpur. Ustaz ada jemaah. Boleh tak tolong ustaz jalankan ini list, ini derma-derma ini. Mereka gunakan ustaz sebagai perantaraan untuk dapat collection. Tujuannya untuk bina masjid. Boleh tak? Boleh. Nah, ini namanya syafaat sahihah yang boleh. Ada yang batilah macam tadi. Tak tahulah mengapa Hilton masih di penjara. Padahal dia orang yang ada. Betul ke Hilton namanya? Ya. Sorry lah ustaz. Dia orang kaya kan? Mengapa hanya karena kesalahan pewaris hotel-hotel ya? Dia kena penjara kan? Kita pun heran juga kadang-kadang negara macam itu tak boleh ada syafaat-syafaat yang boleh meringankan. Itu maknanya lebih telus hukuman di sana. Betul tak? Dah ringan. Tak maknanya setengah-setengah orang boleh lepas langsung. Isap dadah ke, dia bunuh ke kadang-kadang. Betul tak, Bu? Ada beberapa
Nah, bila sepatutnya orang itu perlu dihukum lalu lepas karena kabelnya kuat, haram hukum. Kroni lah, kroni. Betul tak, Bu? Kita jangan perluaskan sangat pembahasan masalah ini. Tapi Ustaz maksudkan cukup fahamlah. Betul tak? Betul tak singkatnya ada yang boleh, ada tak boleh? Macam Ustaz buat tadi. Untuk buat cari collection. Boleh itu? Untuk tujuan baik. Sebab mereka tak kenal orang sini, Ustaz kenal. Lalu Ustaz perkenalkan, Ustaz recommend, boleh tolong ni betul-betul mereka Ustaz dah tinjau, memang miskin kawasan sana. Lalu ada yang buat collection. Ini syafaat yang boleh. Ada pula syafaat yang tak boleh. Betul tak, Pak? Itu di dunia. Nah, apa yang Ustaz maksudkan, salah faham terhadap syafaat, mereka menyamakan. Kalaulah di dunia ini, bila kita ada kabel, kita ada orang kuat di pihak atasan yang dekat dengan orang-orang yang menentukan hukum, yang menentukan polisi, kita yang salah akhirnya boleh tidak dihukum. Lalu mereka kiaskan. Nah, kalau kita dah dekat dengan orang-orang yang dekat dengan Allah, iaitu orang-orang saleh, nabi-nabi, keramat-keramat, wali-wali, mereka nanti akan cakap pada Allah supaya kita ini jangan dihukum. Dapat faham, Bu? Kias macam ini salah. Mengkiaskan dunia dengan akhirat tak sama, tak boleh. Apa dia? Jadi ini penjelasannya. Beginilah cara berfikir setengah umat Islam hari ini yang menggunakan orang alim tertentu sebagai perantaraan antara dia dengan Allah dan mendakwa orang alim tersebut boleh menolong atau memberi syafaat di sisi Allah di akhirat nanti. Mereka lupa bahawa persoalan syafaat adalah persoalan akidah. Betul tak? Maksudnya syafaat di akhirat ni persoalan akidah, persoalan iman. Semua persoalan akidah mestilah bersandarkan firman Allah dan hadis Nabi yang sahih. Faktor akal sangat terbatas di dalam pembahasan akidah. Yang orang tadi gunakan istilah mengkiaskan antara syafaat akhirat dengan syafaat dunia. Betul tak itu menggunakan akal semata? Sedangkan persoalan akidah, referens utama kita apa dia? Quran dan hadis Nabi. Ada tambahan lagi yang sahih. Hadis Nabi yang tak sahih pun tak boleh. Apa sebab, ibu-ibu? Hadis daif tak boleh menopang atau menyokong akidah. Apa sebab? Senang saja jawabannya. Akidah adalah keyakinan. Hadis yang menghasilkan yakin hanya hadis sahih dan hasan. Hadis daif hanya menghasilkan natijah zan. Apa makna zan? Syak. Apa makna syak? Dua-dua bahasa Arab tu. Ragu-ragu. Zan maknanya ragu-ragu. Hadis daif hanya menghasilkan natijah ragu-ragu. Mana boleh yang ragu menyokong yang yakin? Dapat faham? Tapi kalau Allah yang cakap, Nabi yang cakap, hadisnya sahih pula, confirm. Walaupun tidak boleh diterima akal. Terima apa kalau Allah kata, apa Rasul kata. Dapat faham? Oh? Di sini. Jadi, kalaulah hadis Nabi juga cuma derajatnya tidak sahih, tak boleh jadikan sandaran dalam akidah, apalagi akal semata. Dapat faham? Oh? Akal ini dia sangat relatif, terbatas.